Vendredi 10 décembre 2021, j'ai dit que si la pluie s'arrêtait, je monterais au terrain. Eh bien, je vais monter et je vais peut-être même travailler un petit peu, ce qui était mon intention. Je sors juste la scie cloche de 40, la perceuse, et je vais grimper en faisant attention de ne pas glisser, parce que c'est bien mouillé. Vous voyez, ça dégouline même, regardez, sur le chemin. Hein? Il y a de l'eau. Il y a de l'eau. Il y a de l'eau. Il y a de l'eau, ça ruisselle. Ça ruisselle. Voilà, ça baigne. Ça baigne. Oula. Les sillons de haricots verts, là, il n'y a pas besoin d'arroser. Alors, ce qu'il y a de bien, il y a toujours cette petite plante qui est là depuis 3 mois, qui est toujours fleurie, qui est superbe. J'ignore le nom de cette plante. Si vous êtes connaisseur, dites-moi ce que c'est. Il y a toujours des petits... Il y en a des petites qui vont sortir encore. C'est magnifique, ça fait 3 mois que c'est là. Ça fleurit, ça ne craint pas le gel. C'est superbe. C'est superbe, voilà. Eh ben, je vais aller faire travailler la scie cloche diamantée de chez AliExpress. Il me reste 4 et 2, 6 et 2, 8 trous. Il me reste 8 trous à faire. Hein. Je vais donner à manger aux oiseaux. Je vais vider la mangeoire qui est remplie d'eau. Leur mettre quelques graines. Voilà. Et je me mettrai au boulot. J'ai oublié de dire que j'avais sorti le burin de compétition trouvé sur un vide-grenier avec un tranchant adapté au travail de la pierre. Le 5e commencé hier est terminé. On voit qu'on est allé bien à fond. Le 6e est presque terminé. Je suis allé en fin de charge de la première batterie. Il est presque terminé. Et je vais arrêter parce qu'il recommence à pleuvoir. Comme on peut le voir. Voilà, journée positive, malgré la pluie, j'ai fait 2 trous supplémentaires et je vais rentrer tranquillement. Voilà, on voit qu'il pleut. Il pleut